Puas muaj leej twg? Tsis muaj. Ok, thank you leej twg puas tab kuv twb has lawm, kuv has ib lus xwb ces mej sawv daws yeej tuaj puv tsev no. Thank you so much rau tej lub sij hawm zoo li no. Thaum kws leej twg kuv twb share rau mej, thaum nam xub ib tseem nyob rau Colorado ces kuv nam tau ncaim ib, thaum no Josiah muaj 9 xyoos, mas nam xub los ua hauj lwm, kuv los ua hauj lwm ua xab phas, ces tsis muaj leej twg zuv Josiah lawm ces kuv nam tuaj lees saib xwb. Mas kuv yeej tu sab kawg, kuv xav ntawd cas Vajtswv cas ib nim kuv nam rau lub sij hawm no cas koj cia li coj lawm. Tab sis twb tau li kws ob peb xyoos tom qab, hab kuv li mam saib rau cov puj laug laug kws nyob rau hauv vaj hauv tsev, kuv li mam rov qab muaj experience ntawd. Kuv Vajtswv tsaug kws Vajtswv coj kuv nam thaum kuv nam tseem tau taug. Yog cas zoo li tej tug kws leej nam zoo li no, cov me tub me nyuam twb tsis xav tu, mob quas ntsuav nws twb paab tsis tau nws tus kheej, leej twg yuav tu. Kuv li mam ho rov qab lug appreciate qhov kws Vajtswv koj coj kuv nam ua ntej, es tsis ca kuv nam nyob laug laug li no. Kuv xav ntawd puj kws yog Khiav Txawj Nyaj Tsu nam yeej nyob tsim nyog lawm 80 tawm xyoo. Kuv xav ntawd puj ntse 90 xyoo. Yeej ze rau qhov thaum tuaj ces coj ib tug nyuag muam me me tuaj ces thiaj ua hnub nyoog me zoo. Es nws yeej tub quas laug ntawd los nws tseem ua nyuag teb zaub nyuag ub nyuag no, kuv xav tas tej zag Khiav Txawj Nyaj Tsu me noj me nam peg ntau hab. Ces qhov no yog qhov kws kuv yeej zoo sab appreciate rau puj tej kev paab. Thaum kws yus nam tseem nyob ces zoo li kws tsis txus txij twg, tab sis thaum kws meb ncig tau vaj tau tsev no kuv xav ntawd meb yuav pum nws tus plaub. Qhov no yog ua rau kws meb lug kua muag. Tab sis Vajtswv txuj lug nyob rau huv nim no Mathais tshooj 5 nqe 4, Tswv Yexus yeej has tas, Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Has tas tug kws ntsib lub neej quaj ntsuag tug ntawd, Vajtswv yuav nplig nws sab. Kuv ntseeg tau tas lub sij hawm no tsis yog peb ntsib txuj kev ntsoj ntsuag, kev pluj kev tuag peb txhad li tau lub neej quaj ntsuag xwb. Tab sis koj hab kuv peb sawv qhov dlawg, kuv ntseeg tau tas peb txhua tug no peb yeej ntsib lub neej ntsoj ntsuag, lub neej quaj ntsuag. Txawm yog tsis muaj ib tug tuag los ntau zag yus lub sab quaj dlawv rau tej kev nyuaj sab, tej kev mob kev nkeeg, tej kev txob kev txhawj kws ua neej nyob rau lub nplaj teb no. Vajtswv txuj lug txhad li qha, tus Tswv Yexus txhad li has tas, tug kws ntsib lub neej quaj ntsuag tus ntawd, Vajtswv yuav yog tus kws nplig nws sab. Peb yuav nyam nplig tuab neeg lub sab npaum li cas no kuv ntseeg tau tas tsis npaum li kws Vajtswv muab Vajtswv txuj lug no coj lug nplig peb lub sab lub ntsws tas, koj ntsib lub neej quaj ntsuag ces kuv qha rau koj tas kuv yeej quaj ntsuag txhob yam nkaus. Kuv twb share ib zag rau mej, kws kuv moog kws nim no visit ib tug xib fwb, kuv moog nrug nws nyob ib hmos, nws pav txug nws lub neej kws ua Vajtswv dlej num nws txom txom nyem. Thaum kws ib pav ntawd ces nws ib ke pav ib ke quaj. Es nws txhad li has rau kuv tas, xib Num Nyaj, ua caag thaum kws kuv quaj quaj ntawd no caag muaj ib lub suab quaj quaj tom qab. Kuv saib caag tsis pum li, tab sis zoo li pheej muaj ib lub suab kws quaj nrug kuv. Kuv li mam rov qaab realize has tas lub suab quaj ntawd tsis yog leej twg, tsis yog dlaab, tsis yog lwm tug, tab sis yog Tswv Yexus quaj nrug kuv. Peb txhua tug yeej ntsib tej kev nyuaj sab txom nyem. Lub suab quaj tsis yog tas peb xav quaj, peb xav muaj kev ntsoj kev ntsuag xwb, tab sis Vajtswv los nws yeej quaj nrog peb. Thaum Tswv Yexus tuag saum tus ntoo khaub lig, Tswv Yexus lu lug kawg nws hais li no: Tav lawm lauj. Lu lug tas tav lawm lauj, txhais tau tas kuv aub mej tej kev quaj ntsuag, kuv aub mej tej kev mob kev nkeeg, kuv aub tej kev ab kev khwv txhua yam saum tus ntoo khaub lig hov lawm lauj. Es hnub no mej tsis txhob txhawj, kuv twb aub tag nrho txhua yam. Qhov nuav yog qhov kws Vajtswv qhov assurance pub rau peb. Mas Vajtswv txuj lug nyob rua Ntawv Nkauj, phoo Ntawv Nkauj tshooj 34 nqe 18 yeej has tas tus Tswv nyob ze cov tuab neeg kws taag kev ca sab, nws cawm cov tuab neeg kws tsis muaj chaw vam khom. Phau Amelikas mas has ib nyuas txawv zog tas tus Tswv nyob ze rua tug kws ntsib lub neej quaj ntsuag. Es yog le ntawd thaum kws yug taag kev ca sab kev vam khom lawm, nws yeej nyob ze peb. Hnub no kuv lub neej kuv xaav tas, xyov mej xaav le caag, tab sis kuv yeej ntseeg tau hab kuv yeej believe tas Vajtswv yeej nyob ze peb txhua leej txhua tug. Tsis has lub sij hawm kws koj luag, lub sij hawm kws koj quaj, lub sij hawm kws koj loneliness, lub sij hawm kws koj muaj ntau yam tej kev nyuaj sab, es kev txuj nyuaj tsu mej tsev tuab neeg kuv ntseeg tau tas puj nyuam qhuav ncaim le nuav ces zoo le kws tsis muaj qhov kev xaav txug txij twg. Tab sis mas kuv mej ncu tas Vajtswv yeej nyob nrug nraim mej, nyob ze mej. Peb qhov dlawg tuaj nuav los peb tsuas yog tuaj ua ib qho kws kev txhawb zug rau mej tas peb yeej nrug mej quaj ntsuag, mej raug le caag peb kuj raug le ntawd. Ua le kws puag taab kuv tub qha lawm, mej zoo sab peb kuj nrug mej zoo sab, mej quaj ntsuag peb kuj nrug mej quaj ntsuag. Es qhov nuav kuv peb ncu tas peb noob neej ces yeej tsis tsis dlhau. Koj hab kuv ces peb yeej yuav ntsib lub neej le nuav moog, moog txug nub kws peb ntsib peb tug Tswv Yexus es nws yuav so peb sawv dlawg lub kua muag ua zag kawg. Es hnub ntawd ntshe peb yuav tsis paub quaj lawm, peb yuav tsis luag kua muag lawm. Es thov Vajtswv foom koob moov zoo pub rau mej tsev tuab neeg. Txawm puj ncaim lawm los peb ua Vajtswv tsaug kws puj muaj lub chaw ca sab, puj paub has tas qhov kws puj ncaim nuav lawm, puj moog peaceful lawm, nws hnub nuav nws tsis suffer lawm. Kev txuj nyuaj tsu kuj hais ib lus tas tuav tsis laib puj qhov twg le, phaav qhov twg ces puj yeej has tas mob qhov ntawd. Thaum kws nam xib hwb yuav ncaim kuv nyob rau tim hoo muam kws xaav sai ib moog, es puab muab tube ntsaws rau nws lawm nws has tsis tau lug. Tab sis mas nws tsuas has ua tes ua taw has tas npai npai le nuav hab nws yuav moog rau saud lawm, nws tsis moog tom tsev. Ib tuav nws, nws tas txhob tuav, yog tuav ces ca le zuaj, ib tas mob, mob koj ib ce los nws tas mob. Yog caag kuv xav paub le nuav rau qhov nam xib hwb qhov suffer kws cancer nuav yeej mob tag tag. Ua ntej ib lub vij kws nws ncaim mas kuv yeej tsuas yog ntaus nws nraub qaum hab taag lub vij ntawd mas kuv saab tsis saab mas kuv yeej has rau Sai Puaj tas yog mej tsis paab kuv ces kuv xaav tas ntshe kuv tseem ua koj nam ntej. Yeej saab tag tag le. Nam xib hwb txhaj le has rau kuv tas, honey, koj txhob thov Vaajtswv kom kuv zoo, koj thov Vaajtswv kom Vaajtswv coj kuv moog xwb. Kuv tsis xaav ua neej nyob rau lub nplaj teb hauv no ntxiv lawm. Hnub no kuv qha pub rau mej sawv dlawg paub tas puj yeej suffer, puj yeej mob yeej nkeeg. Nws quas laug lawm, lub cev tog kws nws noj yug, nws nug yug lab mam xam txug tas tog cov laug puab tsis xav nyob ua neej nyob rau lub nplaj teb no lawm. Puab tam lawm tag, tsis muaj leej twg kws zoo le puab lawm. Tsis muaj leej twg kws xav nrug puab tham, xav nrug puab nyob. Even li kuv tus nuav los kuv tub has rua kuv tas tej zag yug noob nyoog tub laug lawm, rua qhov puab cov hluas mej cov me nyuam nwg nuav xyov zoo caag tab sis mas puab yeej lug say hi rua yug, puab yeej nrug yug nyob tab sis txug ncua xwb tej sau txaaj lawm. Puab yuav moog qhov twg los puab tuav teg quas rawv es puab lawm ces tshuav yug tuab na nyob mloog quas mlob tsi paub dlaab tsi. Yug rov qaab xaav tas ub, yog nyob le nuav xwb ces ntsev tuag sai lauj. Peb nkaag rua lub neej kws loneliness, peb nkaag rua lub neej qhua sab. Vaajtswv txuj lug yeej qha tas txawm yog peb qhua sab, peb nyuaj sab, peb quaj ntsuag npaum li caag los tus Tswv yuav bless peb, yuav comfort peb. Tus Tswv yeej nyob ze rua tug kws muaj broken heart. Thov Vaajtswv nplig mej tsev tuab neeg lub sab lub ntsws. Lub sij hawm nuav no ces peb sawv dlawg tuaj txhij hov ntawm nuav no ces ib plag peb thov Vaajtswv taag rua kev txawj nyob tsuj puab family. Ces mej leej twg ho nyob ntxiv los nyob nrug puab tsev tuab neeg nyob nyuas plag, tab sis peb cov, peb rooj txwj laug hab kev txawj nyob tsuj peb yuav thaam txug me ntsis arrange lub nyuas funeral seb kws yuav muab tso rua thaum twg. Hab ua li ntawd sub nwg txhaj le, ob tug txhaj le paub npaaj rua peb rua le yav tom ntej. Peb yuav tsi yog tuaj mo nuav xwb, peb tseem yuav tuaj ib ob zag ntxiv rua le yav tom ntej. Thiab kuv tseem yuav arrange lossis kev txawj nyob tsuj ib zeem arrange cov date ntawd, hab peb cov txwj laug arrange cov date ntawd. Next time no ces xob ca ob tug npaaj qhob poob rua peb, peb le mam npaaj phaj laj tuaj rua peb yom. Tuaj paab ob tug, ob tug xob npaaj dlaab tsi na. Kuv has no ces mej yuav tsum teb tau aw no. Ib plag xwb npaj qhov nyuag me me tuaj xwb ces mej tsi npaj. Ces thank you rua mej tseem tog txais peb zoo hab thov Vaajtswv foom koob moov rua mej. Es ua li no kws peb sawv dlawg thov Vaajtswv paab pub rua kev txawj nyob tsuj puab tsev tuab neeg. Es mej cov lady, peb nyob tau thwj kawg le, cov lady mej nyob tom ko ces mej sawv dlawg lug tsaa teg rua nam kev txawj nyob tsuj. Hos peb yog txiv neej nyob nuav ces peb tsaa teg rua kev txawj nyob tsuj, peb thov Vaajtswv paab pub rua. Peb sawv dlawg thooj txhij thov Vaajtswv, kuv le mam xaus rua peb. Kev txawj nyob tsuj koj muab lub rooj nuav tso rua ntawm lub ntsab, peb sawv dlawg sawv. Sawv dlawg yeej thooj txhij thov Vaajtswv ua ib ke os, peb tsaa teg.